Good morning, class. So today we'll continue with our chapter, the principles of inheritance and variation. So what was variation? We have discussed in detail in our previous class, and today we'll talk about the genetics part. In the previous class, we have also discussed that how Mendel became the father of genetics and how his work was ignored when he was alive. And then three scientists came later on, Card, Cord, and Shermark, and they were, though working individually, they came to a point, and that was same in all the three cases. They came to a point that yes, the Mendel's experiment were very much correct if we talk about the genetics and the inheritance to different generations, how the genes were being inherited or passed on from one generation to another. Then after his death, Mendel was assigned as the father of genetics. What did Mendel do? I told you in the previous class, Mendel selected Pisum sativum, the pea plant, and he done his experiments, the crossing. And why he used this plant? These are the reasons. The pure varieties were available. Pea plants were very much easy to cultivate, and they have a life cycle that was annual. So every 1 year he got another pea plant. So that's why he used the pea plant. Contrasting traits were observed. What are the contrasting traits? The 7 contrasting traits I told you about them: the length, the seed of the pod, and all those 7 characteristics that are very important for your exam. So the flowers were bisexual. Bisexual means they were self-pollinated. The male and female part were present in the same individual. That's why there were no chances of cross pollination. But if we have to perform cross pollination, it could be done by bagging. Bagging was the covering of the male part with a polythene bag and tying it very much tightly with a thread, so that it cannot shed its pollen on the stigma of the same plant. Because if we need a new variety, we need hybridization. So for hybridization we need cross pollination. So cross pollination was being done manually or by humans itself. It was not found in the nature, and the hybrids that were formed were fertile. Now the terminology. So these are some terminologies that are very important before discussing the genetics. So phenotype. Now what is phenotype? The external appearance of an organism, whatever we see from the outside. Not talking about its genetic constitution, whatever is present inside, how its DNA is, let's ignore that, and only talking about the external appearance, that we can easily distinguish a male and a female. So how we can distinguish these two things that are called as the external appearance, that there are some characters that are specific for male and there are some characters that are specific for female, and that's how we can conclude, yes, this is the male and this is female. So this we call as phenotype, the external appearance. If something is tall and short, this can be seen by the naked eye itself. So this is the phenotype of that species. Now genotype. Genotype is not something that we can see with our naked eyes, and for this we have to do the karyotyping of the organism. Karyotyping is observing the genes or the genetic constitution of the organism. So this is a bit tricky part. It is very complex. The genotype is the genetic constitution of an individual, and it is responsible for the phenotype. So whatever the phenotype we observe, it is a result of the genotype itself. जो भी जीन प्रेजेंट होंगे वही बताएंगे कि जो भी ह्यूमन बीइंग है, जो भी प्लांट है, वो कैसा दिखेगा, लंबा होगा या छोटा होगा. This will all be dependent on the presence of what kind of genes are present. Then the phenotypic ratio. What is this? The correct proportion of the phenotype in population. So whatever the phenotype is present, its correct proportion, if the tall and short are present in 1:1 ratio, then it is called as the phenotypic ratio. 1 is tall and 1 is small, 1:1, that we call as the phenotype ratio. And what we will observe is 1:1 is present, that the plant will be tall because of the dominance. Dominance we will discuss in the laws of Mendel, and these are not very far. In the next slide we will talk about them. What is genetic constitution? The correct proportion of the genotype in population. So whatever the genes are present in the population of plant or animals, they define
what kind of the organism will be, and the genotype will be 1:2:1, that one is tall, two are in between, that is neither they are tall nor they are small or nor they are short, and then one is short. So this is what the genotype means. Then we talk about the homozygous. So what is homozygous? When two factors of a trait are similar at genotypic level, they are called as homozygous. So if we talk about the genotypic level, that is at the gene level, if two individuals are of same gene or same allelic pair, so what is allele? Alternating form of a gene. So if like these two are tall and these two are short, so the plant will be tall in this case, and in this case this will be short and pure. Pure means if capital T and small t was present, still the plant would have been tall only in appearance, but its genetic constitution would have been not pure, because we have seen here both the tall and the short ones, but it is pure line because both the tall ones are present in the genetic constitution. Then what is heterozygous? So those individuals that have unidentical genes in an allelic pair for a character. So this is not pure. One tall and one short. So this is not pure, and that's why it is called as unidentical genes. This was all about homozygous and heterozygous. Now what are dominant gene? So what is dominant and what is recessive? The alleles, allele is a form or a kind of specific trait that is known by the word allele, and it is the alternative form of a gene. It was first of all called a element by Mendel, and the term factor was given by Bateson, but later on the allele word was used. So the factor, the element and the allele are same words, just given by three different scientists. So allele, alternative form of gene, and it defines the dominant and recessiveness of any gene. So what is dominant and recessive? The allele which expresses itself as phenotype is known as heterozygous condition, and it is known as dominant. So जो भी अपने आप को express कर पा रहा है, अगर जैसे ये present है T, capital T, small t, so we all know कि the plant will be expressed as tall, though small एक present है, but ये जो कैपिटल टी है, जो टॉलर टी है, वो इसके एक्सप्रेशन को इनिबिट कर रहा है और अपना एक्सप्रेशन शो कर रहा है. दैट्स वाई इट इज़ द डोमिनेंट वन, एंड दिस इज द रिसेसिव वन. सो वट एवर द एलील इज बीइंग एबल टू एक्सप्रेस इटसेल्फ, दैट इज कॉल्ड डोमिनेंट, और जो एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, दैट वी कॉल्ड एज द रिसेसिव कंडीशन. और ये जो डोमिनेंट एंड रिसेसिव कंडीशन है, वो तभी हम लोग पता कर सकते हैं अगर नॉन प्योर या हेट्रोजाइगस फॉर्म प्रेजेंट है. अगर हेमोजाइगस फॉर्म है तो बोथ आर ऑफ सेम लेवल, तो दे कैन नॉट मास्क ईच अदर, दे आर हैविंग द सेम ability to express, but not in this case. So only in the heterozygous condition dominant and recessive works. Then what is there? The hybrid. So what is hybrid? The progeny that is obtained by crossing two parents that differ in characteristics. So if we need a superior quality of any plant or even animals nowadays, a hybrid animal is being produced that we call as a dolly, the first sheep that was produced by hybrid technology. Whatever the superior quality is there, we can select that quality and use it to form a new animal or new organism. So this is we called as hybrid, crossing two parents, and those two parents we can choose of our desired traits or characteristics, and then we can cross them. Whatever we obtain, it is hybrid. Then what is backcross? The cross which is made between F1 hybrid and one of its parents. So like this TT is crossed with this TT. So these are the parents, and what we get is in this we get TT, that is in heterozygous condition, pure T, and pure dominant T, and pure recessive T, the taller, smaller, as well as this the medium one. So this is we called as the F1 hybrid. F1 generation is the first generation that we get after crossing two parents. So if this generation is being crossed back to any one of its parents, either to this
or either to this, then it is called as the back cross. Backing means crossing with the parents itself, that is back cross. Now what is test cross? So the test cross, the cross which is made between hybrid and its homozygous recessive parent. So test cross is very important because it is used to identify the genotype of the hybrid. तो अब टेस्ट क्रॉस क्या होता है? इट इज़ वेरी मच सिमिलर टू बैक क्रॉस कि ये पे ऑर्गेनिज्म हम लोग को मिला है आफ्टर क्रॉसिंग, तो वी कैन क्रॉस इट बैक, बट नॉट टू एनी वन ऑफ दीज लाइक इन बैक क्रॉस, only to the recessive parent. This is the recessive parent, the short one. So when crossing is of the F1 hybrid is done with this parent, the recessive one, that we call as the test cross. And test cross is for the identification purpose, whatever the genotype is present. Now inheritance of one gene. What is this? We'll discuss it. Inheritance of one gene can be explained by a monohybrid cross. So what is a monohybrid cross? When we consider that the inheritance of one character at a time in a cross, this is called as monohybrid cross. जैसे हम लोग अगर सिर्फ एक करेक्टर की बात करें, only the length of the plant, that is it is tall or short, तो ये monohybrid cross है, having only talking of only one character at one time. So this is monohybrid. Mono means one, and the hybrid word is for the crossing. So whenever we talk about only one character, either the height or the shape or the color, whatever we are talking about, only one character, it is monohybrid. तो सबसे पहले मेंडल ने सिलेक्ट किया था टॉल एंड डॉफ प्लांट्स. सो द फर्स्ट कैरेक्टर ही चोज वाज द हाइट. देन what he did, again he start the crossing, and what in F1 generation what he found, that all the plants he found after crossing of the tall and dwarf, the pure tall and the pure dwarf were all tall in the F1 generation because of the laws of dominance. Then he did self pollination. Self pollination means that he made all the F1 generation to cross among themselves, and then what he got, tall and dwarf both. And then again he did the generation, the crossing, the F2 generation. In the F1 generation he got all the tall, F2 generation 3 tall, 1 short or 1 dwarf. And then in the F3 generation he again did the crossing among themselves, the self pollination. Then the ratio was 1 tall, that was pure, all the tall were present, the capital T condition. Then 2 tall that were not pure, that is 1 capital T and 1 small t and 1 dwarf. So the ratio, phenotypic ratio was still same, क्योंकि हम लोग को 3 लंबे दिख रहे थे और एक छोटा दिख रहा था. बट जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन चेंजेस हियर, बिकॉज जो हम लोग को दूसरा टॉल मिला वो कम्प्लीटली प्योर नहीं था, उसमें एक टॉल टी था और एक स्मॉल टी था. डोमिनेंस की वजह से हम लोग को सिर्फ टॉल वाला दिख रहा था, बट अगर हम लोग जेनेटिक लेवल पे बात करेंगे तो इट वॉज नॉट प्योर. सो दैट्स वाई द कंडीशन वॉज 3:1 phenotypic ratio and 1:2:1 in the genotypic ratio. So the cross is being shown in the next slide. First of all, let's discuss whatever written here. F1 plants tall and none were dwarf. Then for the other traits also, the F1 generation, it reassembled, means self crossing was done, and only one parent and trait of the other parent were not shown. So F1 में क्या हुआ, सिर्फ टॉल मिले, दूसरा डॉर्फ भी था बट डॉर्फ के कोई भी नहीं मिले हम लोगों को. दैट्स वाई ओनली F1 जनरेशन ओनली टॉल. फिर सेल्फ पॉलिनेशन किया गया F1 अमंग देमसेल्फ, F1 इंटू F1 करेंगे तो फिलियल 2, दैट इज द F2 जनरेशन मिलती है हम लोगों को. उसमें क्या हुआ, इन F2 जनरेशन 1/4 डॉफ थे, दैट इज 4 में से एक डॉफ था और बाकी सब 3/4 टॉल. सो द रेशियो वॉज अगेन 3:1, 3 tall 1 small, and these were identical to the parents. जो 3/4 हम लोग को टॉल मिले वो पेरेंट्स से आइडेंटिकल थे. Then the F1 generation one parent trait was shown, and F2 generation parent, both the parent trait were shown. So that's why we have seen no blending. Blending means कोई आपस में मिक्स नहीं हुए और अपना अपना करेक्टर सबने शो किया. पेरेंट अगर 2 थे, एक कंप्लीट टॉल एक कंप्लीट स्मॉल, दैट इज प्योर टॉल प्योर स्मॉल,
तो जब हम लोग ने F2 जनरेशन तक पहुंचते हैं तो दोनों अपने करेक्टर शो करते हैं, हम लोग को टॉल भी मिल जाते हैं जो प्योर हैं और शॉर्ट भी मिल जाते हैं जो कि प्योर हैं. सो कोई ब्लेंडिंग नहीं. दिस वॉज अगेन वन लॉ ऑफ Mendel. So that is also being discussed later. Now in the diagrammatic picturization it will become very clear. Parental generation, T, both the T's capital and both the T's small. Gametes, 1T. If we talk about gametes, that we take only one gametes, as only one gamete is passed on to the child. If we talk about human beings also, 2n condition में सिर्फ n condition जो होती है वो it is being passed on for the fusion n from male and n from female और 2n zygote जो बनता है. अगर ऐसा नहीं होगा, दोनों gametes हम लोग ट्रांसफ़र हो जाएंगे चाइल्ड फॉर्मेशन में और द ऑफस्प्रिंग फॉर्मेशन में, तो फिर it will result in tetraploidy condition and that is result in the gigantism. So this is not the case. सिर्फ एक gamete में ट्रांसफ़र होता है, इसमें से T स्मॉल t, इसमें से कैपिटल T. So दोनों क्रॉस हो गए. What we get? TT. So the TT is the offspring that we get after all the T's. All plant were tall. So that is what we get after the first crossing. So this is the F1 generation. F1 generation all tall. Then again F1 into F1. फिर F2 जनरेशन. F2 में जीनोटाइप जो था 1:2:1. कैसे आया ये? 1 जो प्योर टॉल थे, T कैपिटल T. देन एक टॉल एक स्मॉल, एक बट जो कि हम लोग को दिखा फिनोटिपिकली विद द नेकेड आइज, जब हम लोग ने देखा तो वो ट्री हम लोग को टॉल ही दिखा, बट जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो वो प्योर नहीं था. देन स्मॉल टी एंड द फिनोटाइप स्टिल रिमेन्स 3:1. So this is all what he did in his experiments. Then I told you Mendel proposed something which is stably being passed to the next generation, and he called those things factors. So gene or the factors, these are the unit of inheritance. So जो pass होता है generation after generation, उसको हम genes बोलते हैं in the modern language, but Mendel used the term factors. So there is no difference in the two. So what is the unit of inheritance? If we talk about one unit of inheritance, it is gene और factors. और जो gene और factors होते हैं उनमें सब information होती है जो भी require होती है to express a particular trait. अगर हम लोग को express करना है height, तो जो जीन पास ऑन होंगे ऑफस्प्रिंग को, उनमें सब इतनी इन्फॉर्मेशन होगी कि वो आगे ऑफस्प्रिंग में एक हाइट को डिजिग्नेट कर पाएँ. सो जीन्स विच कोड फॉर पेयर of contrasting trait, these are called as alleles. So contrasting means one capital T, one small t. जीन सेम है हाइट का, बट उसके अंदर कंट्रास्टिंग ट्रेट है कि एक टॉल को दिखा रहा है, एक डॉफ को दिखा रहा है, तो दीज आर अलील्स. सो व्हाट आर द अल्फाबेटिकल सिम्बल्स दैट वी यूज फॉर हाइट? टी फॉर टॉल. एंड जब भी हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, मोस्टली इट इज़ यूज कि जब हम लोग किसी ऐसी ट्रेट के बारे में बात करते हैं जो डोमिनेंट है, तो उसको हम लोग कैपिटल लेटर से दिखाते हैं, और जो डोमिनेंट नहीं है, रिसेसिव है, उसको हम लोग स्मॉल लेटर से दिखाते हैं, स्मॉल अल्फ़ाबेट से. सो प्लांट पेयर ऑफ एलील्स फॉर हाइट, टी प्योर लाइन फॉर डोमिनेंस, कैपिटल टी स्मॉल टी. फिनोटिपिक इट इज़ टॉल, बट जीनोटिपिकली इट इज़ नॉन प्योर, एंड स्मॉल टी इट इज़ फॉर शॉर्ट. देन मेंडल प्रपोज द ट्रू ब्रीडिंग टॉल और डॉफ प्लांट that is identical or homozygous allele. Homozygous, either both the dominant or both the recessive. So the descriptive term for all the tall or dwarf he used was phenotype. फिर मेंडल ने फाउंड किया, he found out that the phenotype of heterozygote TT, heterozygote means different, capital T small t. So जो heterozygote TT थे F1 generation में were same as parent with TT, and proposed that in a pair of dissimilar factors, one dominates the other and hence called dominant, that was T capital T, and one recessive. So जो express कर पा रहा था अपने आप को dominant, जो नहीं वो recessive. So this is again the monohybrid cross, you can see it. It has been explained many times. I think this is clear now. So what is Punnett square now? We'll talk about the Punnett square. It is also called as a checkerboard. So for the first time it was used by the Reginald C. Punnett. So it is now called as the Punnett square. So it's the representation of the generations. For what it is used? For the representation of the generations
to analyze in the form of symbols of squares. So एक tabulated form को present करने के लिए, so that it becomes easy to व्यू के कैसे जनरेशन आफ्टर जनरेशन ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हो रहे हैं और क्रॉसिंग कैसे कैसे होती है पेरेंट्स में टू प्रोड्यूस डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑफस्प्रिंग, दिस पुनेट स्क्वायर वाज यूज्ड. तो इसका जो सेटअप होता है वो कैसे होता है, जो मेल गैमीट्स होते हैं उनको हॉरिजॉन्टली रखते हैं हम लोग. सो दैट इज इन दिस इज वन पेरेंट and this is another parent. So horizontally and the female are lying vertically. So this is the vertical, this is horizontal. So male are present in this horizontal condition and this is the female in the vertical condition. So अब पुनेट स्क्वायर में these two are crossed और इस चेकर बोर्ड में और या इस स्क्वायर में इसका जो भी रिजल्टिंग ऑफस्प्रिंग होगा वो लिख देंगे. सो जब कैपिटल टी स्मॉल टी से क्रॉस होगा तो द कंडीशन विल बी कैपिटल टी स्मॉल टी. अगेन सेम कंडीशन इन ऑल फोर. सो दिस इज द F1 जनरेशन. जितने भी थे सब टॉल थे क्योंकि एक एक टी सब में है और कैपिटल अगर दोनों में स्मॉल टी होते तब वो कंडीशन डॉफ होती, बट इसमें सब में एक एक कैपिटल टी प्रेजेंट है और कैपिटल टी अपने आप को डोमिनेट कर पाता है इन प्रेजेंस ऑफ स्मॉल टी. दैट इज वाई इट इज all tall in F1 generation. So then comes the F2 generation. F2 generation मिलती है selfing से, selfing of the F1 generation. F1 generation into F1 generation. तो हम लोग को F1 generation में क्या मिला था, TT into TT. So यही मिले थे हम लोग को गैमीट्स F1 में. So इनको क्रॉस किया TT and TT. कैपिटल T स्मॉल t, कैपिटल T स्मॉल t. अब ये दोनों जब होंगे तो कैपिटल T, ये दोनों कैपिटल टी स्मॉल टी, अगेन कैपिटल टी स्मॉल टी, जो भी डोमिनेंट होता है उसको पहले लिखते हैं एंड स्मॉल टी. नाउ दिस इज द कंडीशन फॉर डॉफनेस. तो अब यहाँ पे दिख रहा है कि एक तो प्योर लाइन है जो कि डोमिनेंट है, ये जेनेटिकली प्योर नहीं है बट स्टिल डोमिनेंट है क्योंकि इसमें एक कैपिटल टी प्रेजेंट है. सो द रेशियो बिकम्स फॉर जीनोटिपिक रेशियो 1:2:1 and phenotypically 3:1. So yeah, we were talking about the Punnett square. So this is how the Punnett square is formed, by crossing the parents and getting the offspring and representing them in a tabulated form and calculating the probability. So this is just the probability कि अगर ये दोनों parents हैं और ये दोनों parents हैं means तो जो रिजल्ट होगा वो कैसा होगा. सो दिस इज ऑल अबाउट कैलकुलेटिंग प्रोबेबिलिटी. सो सेल्फ पॉलिनेशन गिव्स अस 50%, दैट इज 50% टॉल एंड 50% स्मॉल और शॉर्ट. स्मॉल इज द रॉन्ग वर्ड, टॉल के साथ हमेशा शॉर्ट वर्ड आता है. देन F2, इन F2 में 3/4 टॉल एंड 1/4 डॉफ एंड दिस इज वॉट फिनोटिपिकली. अगर जीनोटाइप की बात करें तो 1/4 शॉर्ट, one half that we get are TT, that is heterozygous condition, and 1/4 short. So this is all about the Punnett square. The test cross. So what I told you what the test cross was, जब भी क्रॉस होता है बिटवीन द हाइब्रिड जो मिलता है F1 जनरेशन में उसको हम लोग रिसेसिव होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस कर देते हैं. तो इट इज़ यूज टू आइडेंटिफाई द जीनोटाइप ऑफ द हाइब्रिड. तो ये कैसे करता है फाउंड आउट द जीनोटाइप. Like for example, if we talk about the what is the dominant phenotype, if we talk about the color, so it is purple. So we take the character in this, the color of the flower. PP is for dominant condition, the pure condition which is dominant for purple color, and if it is PP, capital P small p, still it is purple but it is not pure. Now cross begins. One parent PP, that is for purple, capital P, and this is for white flower which is recessive one, so it is small p. अब क्रॉस स्टार्ट करेंगे, अगेन कंडीशन सेम लाइक TT, capital P small p. This is what we get all the 4 offsprings. All the offsprings in this are purple. You can see that one capital P present and that's why it makes it purple in all the 4 cases. Now talking about the half of the offspring are white in this case. In this case means when one is capital P and the other one is small p. The flower still purple in color but not pure line.
So capital P when crossed with small p, then we get 2 purple and 2 non-purple or white. So this is 50% condition. In this 100% purple, and in this 50% purple and 50% white. So this is how we can tell what can be the possible genotype of the hybrid that we are getting this kind of crosses. So these are the two alternative forms that can be possible. So genetics is also all about probability. What to put as parents and what to use as parents to get the results, the particular offspring, and then determining what could be the possibly reason for the things that are happening. Now let's begin with the Mendel's laws. So the laws of Mendel's are the ones that propose the principle of inheritance. So the laws of Mendel's are also called as the Mendel's laws of inheritance. He proposed that the factors that were later called as genes, they are helpful in regulating the characters and are found in pairs. These pairs are known as alleles. तो उन्होंने ऑब्जर्व किया that the expression of the characters in the offspring follow a definite pattern in different generation. तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जो हम लोग डिफरेंट जनरेशन में ऑफस्प्रिंग मिल रहे हैं वो डिफरेंट पैटर्न शो कर रहे हैं. F1 में कंप्लीट डोमिनेंट आ रहे हैं और F2 में हम लोग बात करें तो एक जो डॉफ है वो भी अपना प्रेजेंस शो कर रहा है. तो F1 में सिर्फ डोमिनेंट पेरेंट शो हो रहा है, बट F2 में एक डॉफ पेरेंट भी शो हो रहा है. सो दिस वॉज देन ही कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ हिज रिजल्ट्स. जो पहला था द लॉ ऑफ डोमिनेंस. So the law of dominance talks about the characters that are controlled by discrete units that we call as factors. Dissimilar factors होंगे तो वो या तो एक डोमिनेंट होगा या एक रिसेसिव होगा. जो भी अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है F2 में, that we call as the dominant one. So in heterozygote dominance और recessive हमेशा heterozygote में फाउंड होगा. In heterozygote one allele may conceal the presence of another one, or it may be stated that in heterozygous condition only one allele is expressed at phenotype and the allele is called as dominance. जो एक्सप्रेस हो रही है वो डोमिनेंट. दिस इज एज सिंपल एज दैट. टी कंडीशन हेट्रोजाइगस में से फाउंड आउट हो सकती है. कैपिटल टी स्मॉल टी, कैपिटल टी एक्सप्रेस हो रहा है, प्लांटॉल दिख रहा है तो वो डोमिनेंट है. दैट्स ऑल अबाउट द लॉ ऑफ डोमिनेंस. सो दीज आर द कंट्रास्टिंग पेयर्स. अगर कैपिटल टी एंड शॉर्ट के लिए स्मॉल टी यूज होता है. सो कैपिटल टी स्मॉल टी क्रॉस किया, हेट्रोजाइगस कंडीशन हुई और क्या मिला हम लोग को? टॉल. सो capital T was being able to express itself, then it becomes the dominant character. These are the 7 characters that were being chosen by Mendel for performing his experiments. Then we talk about the law of segregation or the principle of segregation. इसमें क्या होता है? In a heterozygote again the condition which is mixed, not pure line, two different alleles सेग्रीगेट करते हैं. सेग्रीगेट मीन्स सेपरेट होते हैं फ्रॉम ईच अदर ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स. सो जब गैमीट का फॉर्मेशन हो रहा है तो जो एलील्स पहले साथ में थे वो एक दूसरे से सेपरेट होते हैं या सेग्रीगेट होते हैं ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स. ड्यूरिंग फॉर्मेशन ऑफ गैमीट द एलील पेयर सेग्रीगेट एंड दे डू नॉट सिंपली ब्लेंड अप और मिक्स अप. तो इन द थर्ड और फोर्थ स्लाइड आई टोल्ड यू कि जो गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पे मिक्सिंग अप या ब्लेंडिंग नहीं होती है. जो भी पेरेंट्स अब पहले पार्टिसिपेट कर रहे हैं क्रॉस फॉर्मेशन में या फर्टिलाइजेशन में, वो सभी अपने अपना कैरेक्टर शो करते हैं इन द लेटर जनरेशन. F1 में नहीं, F1 में अपना डॉफ वाला नहीं कर पाता है, बट स्टिल इन द F2 जनरेशन वो भी अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है. तो ब्लेंडिंग अप नहीं हो रहा है. दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन. every that character was being able to show its presence in the forthcoming generations. For example, the capital T and small t will produce two kind of gametes. एक capital T बनेगा और एक small t बनेगा. So one for tall and the other one for shortness, but they will not blend to give an intermediate. That is कोई intermediate नहीं मिलेगा, tall भी मिलेगा, short भी मिलेगा. So this was no law of segregation, that is no blending. So law of segregation can also be called as no blending law.
So talking about the incomplete dominance. What is incomplete dominance? In the last law, that was principle of segregation, I told that there is no blending, but then it was found that incomplete dominance is present, and incomplete dominance is such theory that is challenging the second law of Mendel, that is principle of segregation. According to Mendel, no blending was occurring. Tall was giving tall only, and short was giving short only. No intermediates were found. Ab let's see incomplete dominance में क्या होता है. The Correns, that was scientist, who was one of those scientists who found out the work of Mendel. He discovered that incomplete dominance in a plant called Mirabilis jalapa. It is also called as 4 o'clock plant because of its structure. So it is also called as partial dominance or semi-dominance. Incomplete dominance can also be called as partial or semi-dominance. So inheritance in which allele for a specific character is not completely dominant over the other is called as incomplete dominance. For example, snapdragon is a plant, or antirrhenium is another plant species. So अगर इसका हम लोग दो traits लेते हैं, true breeding red flower, capital R, that are true breeding, that is pure, and white flower, that are again true breeding for white color, small r, this is dominant, this is recessive. अब F1 जनरेशन में क्या मिला हम लोग को? अकॉर्डिंग टू मेंडल क्या मिलना चाहिए? सिर्फ टॉल. बट F1 जनरेशन में क्या मिला? व्हेन दीज वर क्रॉस्ड, पिंक फ्लावर्स वर ऑब्जर्व्ड. दैट इज ना रेड फ्लावर अपने आप को कम्प्लीटली एक्सप्रेस कर पा रहा था और ना वाइट फ्लावर. सो एक इंटरमीडिएट मिल रहा था. बट अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ सेग्रीगेशन देयर वर नो इंटरमीडिएट्स फाउंड. सो दिस वॉज अ टॉपिक ऑफ टू चैलेंज द प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन. F1 generation में पिंक मिला, that was one capital R was found when we talk about the genetic constitution, and one small r, both were found together. और जब इनका सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया तो F2 जनरेशन में फिर हम लोगों को प्योर मिल गए. दैट इज कैपिटल R फॉर रेड, टू then small r and capital R for pink, and then one white. But still one, एक parent, another parent, the dominant parent, recessive parent, और एक इंटरमीडिएट नहीं मिलना चाहिए था अकॉर्डिंग टू मेंडल, बट यहाँ पर मिला. दिस वॉज कॉल्ड एज द इनकम्प्लीट डोमिनेंस. दैट इज नीदर द डोमिनेंट वन नॉर द डॉफ वन और द रिसेसिव वन वॉज कम्प्लीटली एबल टू एक्सप्रेस, और जो एक इंटरमीडिएट था वो मिला. रेड और वाइट को हम लोग जब मिक्स करेंगे तो पिंक मिलेगा. सो दैट इज वॉट द इनकम्प्लीट डोमिनेंस मीन्स. सो जीनोटाइपिक रेशियो वॉज सेम एज मेंडल क्रॉस, एंड फिनोटाइपिक रेशियो वॉज डिफरेंट देन द मेंडेलियन क्रॉस. जेनेटिक 1:2:1 ही मिला, बट जो फेनोटाइपिक रेशियो था वो पिंक था, जो कि रेड होना चाहिए था. दैट्स वाई इट वॉज डिफरेंट फ्रॉम मेंडल. सो दिस वॉज इनकम्प्लीट डोमिनेंस. इन द डायग्राम यू कैन सी दिस इज द आर, कैपिटल आर, द डोमिनेंट रेड, स्मॉल आर, द रिसेसिव वाइट. जब इन दोनों को क्रॉस किया मिला पिंक. सो दिस वॉज द इनकम्प्लीट डोमिनेंस. Then again in the diagram it is picturized in a checkerboard form or a Punnett square form. Capital R, small r, these are the gametes, one from each parent. The resulting was pink. Then other in the F2 generation, red and white. The parental generation were there along with the intermediate generation. So this is the law of it is not a law, sorry, it is incomplete dominance. So this was a topic of challenging the laws of Mendel. In this also again it's the same thing, giving you the diagrammatic picture. Now what is codominance? Codominance is another challenging factor for the Mendel's laws. So codominance में क्या होता है? Both the alleles for a character are dominant and they are expressing its full character and they are called as codominance. मतलब इसमें तो ये था इनकम्प्लीट में कि दोनों अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे थे, इसलिए एक इंटरमीडिएट बीच का मिल रहा था. मगर को डोमिनेंस में दोनों साथ में डोमिनेंट होते हैं, कोई रिसेसिव नहीं होता. सो दैट इज अगेन अ चैलेंजिंग थिंग. अब को डोमिनेंस हम लोग कहाँ पर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जो कि ब्लड ग्रुप्स ऑफ ह्यूमन बींग्स. ब्लड ग्रुप in humans are controlled by 3 alleles of a gene. What are the 3 alleles of a gene? They are I with subscript A, I with subscript P, and small I. So what does that mean?
जो इट इज़ अ लोकस, ABO लोकस। क्रोमोसोम 9 पे एक लोकस फाउंड होता है दैट इज कॉल्ड एज द ABO लोकस। यहाँ पे जो जो ब्लड ग्रुप के लिए रिस्पॉन्सिबल एंटीजन होते हैं वो हम लोग को मिलते हैं कहाँ पे, ABO लोकस ऑफ द क्रोमोसोम 9. So IA that is responsible for the production of antigen A, IB responsible for the production of antigen B, and I does not produces any antigen. So this is for O blood group. So now this we can also predict the what will be the blood group of the offspring if we have the parental blood group. IA and IB are codominant and dominant over I. So these are the codominant. A भी अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है, B भी अपने आप को completely एक्सप्रेस कर रहा है, and these both are codominant and these both are dominant over this I which is having no antigen. So blood group A blood group में कौन कौन से जीनोटाइप फाउंड आउट हो सकते हैं? IA ये प्योर लाइन है, IA स्मॉल आई दैट इज ये प्योर लाइन नहीं है बट स्टिल दिस वन इज डोमिनेंट, तो ये एक्सप्रेस कर रहा है अपने आप को इन प्रेजेंस ऑफ स्मॉल आई. B में अगेन सेम थिंग, और AB ग्रुप दिस इज द कोडोमिनेंट वन. A भी अपने आप को कम्प्लीटली एक्सप्रेस कर रहा है, B भी कम्प्लीटली एक्सप्रेस कर रहा है और कोई भी रिसेसिव नहीं है. O ब्लड ग्रुप जब कोई भी एंटीजन नहीं हो, ना A ना B, सो दिस इज द O ब्लड ग्रुप. नाउ द क्रॉसेज ऑफ ब्लड ग्रुप, पॉसिबल क्रॉसेज. सो अगर ब्लड ग्रुप A इंटू A है, अगर मदर का भी ब्लड ग्रुप A है और फादर का भी ब्लड ग्रुप A है, तो वॉट एवर द पॉसिबल क्रॉसेज दैट आर पॉसिबल फॉर द जीनोटाइप एंड फिनोटाइप. जीनोटाइप ये हो सकता है और जो पॉसिबल फिनोटाइप होगा, जो ब्लड ग्रुप होगा ऑफस्प्रिंग का, वो A होगा. अगर ये भी होता है जीनोटाइप तो भी A ही होगा, क्योंकि ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, ये स्मॉल आई है. फिर जो IA और ये भी A है बट इट्स स्क्वायर. अगर हम लोग इसका पुनः स्क्वायर बनाएंगे तो IA क्रॉस होगा साथ में, स्मॉल आई ये भी क्रॉस होगा, और जब ये दोनों साथ में एक कंडीशन आ जाएगी, जब ये दोनों क्रॉस होंगे, जो कि हम लोग ने देखा था TT के केस में, स्मॉल t 3:1 कंडीशन, जो 1 था वो डॉफ था. तो सेम इज देयर कि IA क्रॉस होते रहेंगे जब तक तो हम लोग को A फिनोटाइप मिलता रहेगा. बट जब स्मॉल आई एक बार क्रॉस हो जाएंगे तो फिर जो कंडीशन मिलेगा दैट विल बी O ब्लड ग्रुप. सो दीज आर द पॉसिबल फिनोटाइप एंड जीनोटाइप्स. यू कैन डू इट फॉर प्रैक्टिस पर्पस ऑल्सो बाय मेकिंग द पुनेट स्क्वायर्स. IB both are pure breeding, true breed, and B is the blood group that is formed. Again this is recessive, not being able to express itself. Then comes the B phenotype. In this IB is dominant over small I, IB small I, but when two II meet in the recombination in the crossing of in the Punnett square, then we found that B blood group was there. This is the codominant condition. Both were being able to express themselves completely and there was no difference in the in both of them. Both were dominant. AB, the blood group was AB, both completely dominant. This is codominance. तो जो भी पॉसिबल फिनोटाइप होगा या तो AB ब्लड ग्रुप होगा ऑफस्प्रिंग का, A हो सकता है या B हो सकता है. सो दिस इज ऑल अबाउट द पॉसिबल जीनोटाइप एंड फिनोटाइप्स. सो ABO ब्लड ग्रुप, दिस इज मल्टीपल अलील. अभी तक हम लोगों ने देखा था सिर्फ दो ट्रेट्स फाउंड होते थे, या तो अगर हम हाइट की बात करें स्मॉल t या कैपिटल T, अगर हम लोग कलर की बात करें स्मॉल p और स्मॉल कैपिटल P एंड स्मॉल p. बट इन द केस ऑफ ब्लड ग्रुपिंग तीन हम लोग को मिल रहे हैं. दिस इज द मल्टीपल अलील कंडीशंस. सो 3 अलील्स combined together and they govern same character. Same character means the blood group. मल्टीपल allele is found when the population studies are made. जब भी population studies हम लोग एक large population की बात करते हैं और उनकी study करना होती है तो हम लोग multiple allele को consider करते हैं, क्योंकि एक population में बहुत तरह के लोग found out होते हैं. So single gene product may produce more than one effect. अब examples हैं starch synthesis when in pea seeds, these are controlled by a gene having 2 allele, capital B, small b. Then starch synthesis effective if homozygote BB and produce large starch grains. अगर ये दोनों डिटरमाइन करते हैं स्टार्च सिंथेसिस एक पी सीड में, बट स्टार्च सिंथेसिस सबसे ज़्यादा तब होगा जब दोनों सिर्फ बी और बी कंबाइन होंगे, मतलब दोनों डोमिनेंट फॉर्म में होंगे. और लेस एफिशिएंट कब होगा? जब दोनों उसमें रेसेसिव फॉर्म में होंगे, और तो स्टार्च सिंथेसिस गिर जाएगा. और जब हेटेरोजाइगोट कंडीशन होगी
तो जो साइज ऑफ द सीड होगा वो, क्योंकि जो स्टार्च सिंथेसिस है वो ना ज़्यादा होगा ना कम होगा, इसलिए हम लोग को राउंड सीड्स मिलेंगे that will be having only intermediate size, not as large as this in this condition, not as small as in this condition, but intermediate in both these. Now inheritance of two genes. Now we talk about the third law, that was the principle of independent assortment. Mendel gave only two laws, this is a very important thing, but the later on scientists, they divided the two laws into three. Mendel did not give the principle of segregation, he gave only law of dominance and law of independent assortment, but the principle of segregation was being found out later by the scientists. So what is independent assortment? So the alleles of different genes, they segregate, or as we can sometimes say, they assort independently of each other. That is, अगर हम लोग दो करेक्टर्स की बात करें, tall भी, the height also as well as the color also, so they both the characters have the ability to assort themselves और अपने अपने आप को अलग एक्सप्रेस करें offspring में. This is called the independent assortment. Then during the dihybrid process, the expression or the transmission of one trait is completely dependent of the another. Same thing, the height and color अपने आप को एक दूसरे से blend नहीं होने देंगे और completely अपने आप को express करेंगे in the F1 generation. In a dihybrid cross, talking about this, the diagram, so in the dihybrid cross, if we take two characters, that is round and yellow, the seeds are round and the color is yellow, so these both are the dominant traits, capital R, capital R, capital Y, capital Y. So this is the dominant for RR is dominant for the round seeds, and yellow is YY dominant for the color of the seeds, and wrinkled, the recessive for the shape of the seed, and green is recessive for the color of the seed. So capital small r, small y for these two. अब इनके गैमीट्स क्या बनेंगे? एक आएगा फ्रॉम द शेप ऑफ द सीड, एक आएगा फ्रॉम द कलर ऑफ द सीड. सो आर वाई, दीज आर द गैमीट्स. अब रिंकल सीड में सेम, एक आएगा फ्रॉम द शेप, एक आएगा फ्रॉम द कलर, स्मॉल आर स्मॉल वाई. अब F1 जनरेशन, इनका जब क्रॉस करेंगे, R विल क्रॉस विद R, Y विल क्रॉस विद Y, R विल नॉट क्रॉस विद Y, and Y will not cross with R. So this is what we get. Round and yellow because it is able to dominate itself in the presence of the recessive one. But genetically बात करेंगे तो these are not true breeding, that is they are not pure. So this is the diagram that Mendel used for his experiments. So this is the complete Punnett square. Round yellow dominant condition, wrinkle green recessive condition. अब इन दोनों को जब फर्टिलाइज किया या इनकी क्रॉसिंग करवाई तो ये मिला हम लोग को. अब इनका हम लोग गैमेट के फॉर्म, गैमेटिक कॉन्स्टिट्यूशन पे बात करेंगे. यहाँ पे स्पर्म ले लिया हम लोगों ने, दैट इज़ द मेल. यहाँ पे एग्स ले लिए, दैट इज़ द फीमेल. ठीक है. आर वाई सब सेम है, दोनों कॉन्स्टिट्यूशन सेम है मेल के और फीमेल्स के. तो अब यहाँ पे हम लोगों ने क्रॉस करना स्टार्ट किया. R विल क्रॉस विद R, Y विल क्रॉस विद Y. तो यहाँ पे हम लोग को मिला राउंड और येलो, दैट इज द सीड दैट वी फाउंड इज कम्प्लीटली राउंड इन शेप, द डोमिनेंट करेक्टर, एंड कम्प्लीटली येलो इन शेप, अगैन द डोमिनेंट करेक्टर. देन व्हाट हैपन्स? कैपिटल R, कैपिटल Y, स्मॉल y. यहाँ पे एक स्मॉल y आ गया, बट दो इट इज़ नॉट बीइंग एबल टू एक्सप्रेस इटसेल्फ, इट इज़ रिसेसिव. तो अगेन जो कंडीशन मिली हम लोग को राउंड और येलो की मिली. फिर इसको इससे small r, let's discuss it once again, it may be a little confusing. इन दोनों को क्रॉस किया RR YY, इन दोनों को क्रॉस किया RR YY, कैपिटल Y स्मॉल y. फिर इन दोनों को क्रॉस किया तो इसका रिजल्ट यहाँ आएगा कैपिटल R, कैपिटल Y, कैपिटल Y, और कैपिटल R, कैपिटल Y, स्मॉल y. यहाँ तक तो सब राउंड येलो ही मिल रहे हैं. प्योर ब्रीड नहीं हो सकता है, बट सब एक ना एक डोमिनेंट प्रेजेंस है इसलिए मिल रहा है. बट जहाँ जहाँ ग्रीन है, लेट्स टॉक अबाउट दैट. ग्रीन यहाँ पे क्यों है?
क्योंकि यहाँ स्मॉल y और स्मॉल y है, तो जो स्मॉल y है दैट इज़ फॉर ग्रीन कलर, तो कैपिटल R और ग्राउंड शेप तो आ रहा है, बट जो स्मॉल y है इनके वजह से शेप जो कलर है वो ग्रीन हो रहा है, दैट इज़ दे आर हैविंग द shape that is dominant but color that is recessive. Talking about these, this is the one that is completely recessive. इसमें round के भी recessive हैं small r और color के भी recessive हैं small y. So this is wrinkled as well as green. अब F1 जनरेशन में हम लोग को जो कंडीशन मिली that was RR capital R capital Y small y. That was again color was yellow and shape was round, not in the pure form. But F2 generation, this is the result of F2 generation. इसमें जो हम लोग को रेशियो मिला that was a little confusing. टोटल कितने हैं 16, ठीक है, 4 into 4 it is total 16 ऑफस्प्रिंग मिले, जिनमें से जो 9 थे वो राउंड और येलो थे. वी कैन काउंट इट 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So this is you have to count this for taking out the result, because otherwise you cannot do it. So for round and yellow, we will take the dominant characters round and yellow. Then we talk about those offspring that were round but green. So what were round and green? These were the 3 that were round and green. So again the ratio becomes 3/16. So now wrinkled and yellow, those were having dominant color but recessive shape. So what were these 3 were again the wrinkled and yellow ones, and only one was found that was wrinkled as well as green. So the ratio becomes 9:3:3:1. This is how the dihybrid cross was performed without any assortment, that is the two characters they were being able to assort independently. This is the representation of the dihybrid cross. So Mendel work was published on 1865, but it remained unrecognized till 1900s. Or what were the possible reasons for this? The lack of communication, the concept of genes on factors जो था वो clear नहीं था तब तक, और कोई भी mathematical approach जो नहीं was not accepted for biology, तब तक कोई भी mathematical approaches biology में accept नहीं किए जाते थे, and there were no proof for the existence of any factors or genes. So that's why जो भी वर्क जो इन्होंने 1865 में किया था वो बिल्कुल अनरिकग्नाइज गया, और 1900 में अदर साइंटिस्ट आए, उन्होंने इनका वर्क फाउंड आउट किया. So this was all about this till now, and then in the next class we will try to finish up this chapter. Thank you.